toutes nos idées, là où le temps ne peut agir sur nos pensées, là où les rêves sont de mise, aucune contrainte, là où les rêves sont de mise, aucune limite. Des mots et des images comme des nuages balayés de revers, simples et éphémères, complexes et temporaires. Là où le vent ne peut porter toutes nos idées, là où le temps n'a pas d'emprise sur nos pensées, là où les rêves sont de mise, aucune contrainte, là où les rêves sont de mise, aucune limite. Des milliers de couleurs, des milliers de détails, des quantités de textures, des quantités de nuances, précises et imprécises. Là où le vent ne peut porter toutes nos idées, là où le temps n'a pas d'emprise sur nos pensées, là où les rêves sont de mise, aucune contrainte, là où les